Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Ing kalimang misteryo king sala, ing pangatatag ning banal a Eukaristia. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, at idala mu sa pu banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumung mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni keng karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me i Jesus, ing bunga nang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pamanyubli nang mebie, pekiabutan nang mipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakiabutan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na mung Jesucristong Ginu mi. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu. Siklaud ta pu para pu king Triduum Parangal kang San Luis Gonzaga. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Panalangin king mumunang aldo. O Dios a Ibpa mi, dakal penandit king bie mi, ing e mi la apakiabutan ding kapagnasan king bie mi. Dakal ke pamangailangan at e mi papagkalub, daratang ing penandit ing masisira ke lub, milalako pag-asa. I San Luis king kapagnasan nang maging pari, e man milyari king imbut na. Mabiasa ke sana, kaya na agyang tutuki ke king kayayusan, kayayusan mu dapot atin maging sumbagal, ing makabuklat ke sana pusu king kaburian mu. Maging mapibabata ke sana at parating makasadya king nanumang kapalyarian, bista man iti makapanadiwa king pulayi ning bie mi. Ing matibe mi sanang gawan, yapin ing daptan mi ing mayap karing para ming tau, at king ikaligayan ning lagyu mu, mangga man king alang angga. Amen. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. San Luis Gonzaga, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu, mitipun tamu kaniting Huwebes ning kalabing metung a Domingo ning karaniwan a panaun. Mumuna nang aldo nobenang parangal king Indung alang anggang saup. Ing manimuna king kekatang kapagmasusyan, yapin ya i Among Jonathan Raven E. Sison. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Kapatad, antimo ing anak a nuan ning Indu tamu, makatipun ta arap ning mapaglarang larawan na, bang parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli ning e ta matampang anak, aduan tamu pu ing pakalulu at kapatawaran na ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepastanganan da ka, mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming pamataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami, mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus i Jesus binie na ka kekami, ban maging indu mi. Ika ing maganakan dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekeng anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dinake ka king kasakitan ning kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios. Tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man, atin keng krus ampon kapagsubukan. Pamisan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami. King pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena. Pagamu-amu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampong maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikakawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mitmung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi lalam ning mantu ming mapanlualu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa. Ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilanman. At mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana't pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban aluguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngan masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita, maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran, saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tume ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita, ing katuliran ampong kapayapan, masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Kayaduanan king Indung alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. bang magsadya kami antimo ika king panyatang nang Kristo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mitipun kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang maging mamu kami't mapagkumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang pitakutan mi ing pangabating na ning pamikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang parati kaming magdulap king pakalulu na't kapatawaran Kristo, king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang atalus mi king Dios ing magsalita kami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang aldo-aldo manalangin kami king mitmung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras na ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang atalus ming ulagan ing pamanyamba king Dios, abe-abe king Eukaristia. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang dagul ing lugud mi kang Kristo ampo karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang magpapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang apakilala mi ing dangalan na ning pamag-obra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mitmung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang akilala mi ing dewakan ning pamagdulap king sarili ming kapakanan, ning atin naman mapiperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang gunyat kami para king matulid a pamilaganap king pibandian na niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu, tarian ne pasiknangan ning Santo Papa Leo ka-14, ding obispo ampo ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang adala mi ing beluan at lugud kang Kristo, karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang king nanuman a tutuklasan da't apalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios iyang makiupaya kekami ampo king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang kanita mate kami atyu king kapayapan at pamikasundu kang Kristo ampo karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Bang mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meaun a bie, agad lang midakayanan king pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni pu tahimik tamung manalangin para king sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan, ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ba maging indu mi, makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekaming grasyang makasakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad ta pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, ba tamu pung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, ngeni pu king mitmung kapakumbaban, katahimikan, ganakan tala, pagkalungkutan at sisian detang kekatamung kakulangan, ba tamung maging karapat-dapat kaniting banal a misa. Ikang mamatad karing mamatawad karing mikasala karela, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituru kekami nung makananu kaming manalangin, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang mituturu kekami king sukat ming ipanalangin, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios, keka ganap misasanmetung ing ustisya at pakalulu. King alang kaparang lugud linigtas mu kami king kamatayan at dekayanan king bie mu. Ibuklat mu sa ring mata mi karing kapagmulalan a laladlad ning bie iti arapan mi, ban asuyuan da kang malaya king takut at makapagsalita keka anting Dios a Ibpa mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Kanita linto yang anting api i Elias, anti lang sulung milalablab ding amanu na. Ya ing pepasari king maragul a danup karing tau, at dakal lang mete uli na ning keyang pamagkapilit. King amanu ning Ginu, pinigil na ing uran, at tatlung ulit yang pepauran api. Elias, makapagmulala la ring depat mung mala. Ninu ing kasing para mu karing depat mu? King lagyu ning kakatas-katasan, pepasublian meng mebie ing mete a atyu na king kutkutan. Bigsak mu la king kasiran ding ari, at ding pikabaluan a tau king sakit, at kaybat pepapantun mu la king karelang kamatayan. Ika ing mekaramdam ketang babala ning Dios karing bunduk ning Sinai, at karing parusang mipasyag king bunduk ning Horeb. Ika ing miglanya karing aring mepili ban manyingil, at king propetang manalili keka. Miyukyat ka banua king kapamilatan na ning alisus a api at kabayung milalablab. Misulat king datang kang pasibayu king mitakdang panaun, ban ampatan ing mua ning Dios bayu maspak, ban pikasundu la ring pengari at ding anak, at ban pasibayu lang tipunan ding tribu nang Israel. Mapalad la ring manakit keka at detang mete a linugud king Dios. Mibalut ya i Elias king alisus, at mikatmuan ya i Eliseo king espiritu na. Alang ari a makapamatakut keya inyang mabie, inyang mabie ya at ala mu namang mekapasuku keya. Arapat na ing nanumang bage inyang mete ne, at makagawa ya pang mala ing bangke na. Dakal ing mala a depat na inyang mabie ya, at pati na inyang atyu ya king kutkutan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Bustan lang tumula king Ginu ring mangayap a tau. Bustan lang tumula king Ginu ring mangayap a tau. Ing Ginu mag-ari ya, o yatu, magsaya ka. Ikong sablang pulu, tumula ko sa, ing biga at dulum makapatulug keya, menalumpakan king kabanalan at alang pamangabiran ing pamag-ari na. Bustan mung tumula king Ginu ring mangayap a tau. Mumuna keya ing api, sisilaban no ring keyang kasalang a makapadurut keya. Ing kildap na pasalan ne ing yatu, ing yatu gagalgal ya panakit na. Bustan mung tumula king Ginu ring mangayap a tau. Malalaso lang anting kandila ring bunduk king arapan ning Ginu ning meto sikluban. Ing kekang katuliran papasyag ning banua, sablang bansa akakit da ing keyang ligaya. Bustan mung tumula king Ginu ring mangayap a tau. Sablang sasamba karing idolo, mibili la king kamarinayan. Detang magparangalan karing idolo rang alang kabaldugan. Ding sablang dios da, duku la king keyang arapan. Bustan lang tumula king Ginu ring mangayap a tau. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing alipan mu. Atilu keka ring amanung babie-bie alang angga. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, king kekong pamanalangin, e ko gagamit dakal a amanu, antimo ing daraptan da ring paganu. Isipan da king pamangamit dang dakal a amanu, malagwa nong pakiramdaman ning Dios. E ko makiapus karela, uling ing kekong Ibpa, balu na ing kekong kailangan bayu yu pa aduan keya. Neng manalangin kayu, makanyan ing sabian yu, Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip, keti yatu anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ing patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Uling nung patawaran yu la ring mikakasala kekayu, patawaran na kayu naman ning Ibpa yung atyu banua. Dapot nung e yu patawaran ding aliwa, ing Ibpa yung atyu banua, e na kayu naman patawaran. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. Manibat pu anyang mekumbira ku pung magmisa keti king kekatamung parokya, keni king Imacon. Metung pung apansinan ku karing parokyanos, ampo karing madalas sisimba, apin ya pu itang malalam a debosyon. Ne. At na katamu karakal a debosyon. Ating debosyon king Sagradong Pusu, ating debosyon king Indu ning Alang Anggang Saup, ating debosyon kang Senyor, kang Apung Senyor, ating debosyon king miyayaliwang aparisyon ampong imahen ning Indu tamu, ating debosyun king banal a lupa ning Ginu tamung Jesucristo. At deting debosyun, susopan da katamu, bang kanita itang kekatamung bie kasalpantayanan lumalam ya. Itang kekatamung bie kasalpantayanan ampong pamakiugnayan tamu king Apung Ginu, mas masanting ya at mas masanting ya kapupuntalan. Dapot deng debosyun, dapat e la mu pu manatili karing kekatamung sasabian. Potang babasan tala retang mangakabang prayers, potang babasan at ring aliwa, a-memorize da na la deting miyayaliwang prayers. E la mu pu sana manatili king asbuk. E la manatili ketang lulwal karing kekatang asbuk, nune lungub la karing kekatamung pusu at mayakit la karing kekatamung dapat. Because true devotion must be translated into mission, must be translated into action. Magdebosyun tamu pu king alang anggang saup, king Indu ning alang anggang saup. Anyawaran tamu ing saup na ning kekatamung Indu, pero potang ating lalapit naman kekatamu, makasadya tamung sumaup. Magdebosyun tamu king sagradung pusu, king malalam a lugud na ning kekatamung Ginung Jesucristo para kekatamu. Pero potang akakit tala retang taung masakit luguran, aluluguran tala, timo ining lango ngeni, ne? Aluluguran tala. Ita pung debosyun, e ya sana manatili ketang superficial level. Nune mayakit ya karing kekatamung dapat. King kekatamu pung ebanghelyu kaniting aldo, tuturu na la at tuturu na katamu ning Ginu tamung Jesucristo nung makananung mangadi. Tiru ne ing Ibpa mi, Our Father. At iting pangading Ibpa mi, lalapit ne kekatamu ning Ginu tamung Jesucristo ing Dios. Uling ketang panaun da pu ring Judio, lakwas na reting Israelita, bawal na bawal deng banggitan ing lagyu na ning Dios. E de pwedeng sabian itang keyang lagyu uling para karela, that is, kalapastanganan king Dios. Pero king panyatang na pu ning Ginu tamung Jesucristo, ing Dios Ibpa lalapit ne kekatamu. Anya, mikakasikanan tamu pung maus tamung Ibpa. At potang mangadi taya o pangadian taya ing Ibpa mi, e ya mu manatili karing kekatamung asbuk. Nune itang relasyun tamu, itang atyu keng pusu tamu, mididikit at manintun dalan bang kanita mas mipalapit tamu king Apung Ginu. Mas mipalapit tamu king Dios. Anya pin pu sana potang panalangin taya, potang sasabian taya, potang pangadian taya ing Ibpa mi, sana itang relasyun tamu king Apung Ginu, apalalalam taya. Uling neng kai pu, meging conventional na mu, ne, meging natural na mu. Itang, Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, kaya ta naintindian, ne? Uling meging common ya. Pero pota sanang pangadian taya, potang pangadian taya iting Ibpa mi, damdaman taya, ne? Uling anggang e tamu karapat-dapat arapan na ning Dios, gewa na katamung keyang anak, at iya ing kekatamung Ibpa. At kaybat neng tiru ning Ginu tamung Jesucristo iting Ibpa mi karing keyang anak, atin yang concrete translation, ne? Atin yang concrete translation, ngana, uling nung patawaran yu la ring mikakasala kekayu, patawaran na kayu naman ning Ibpa yung atsu banua. Kaybat tamung mengading, patawaran mu sana ring kekaming kasalanan. Ngana ning Ginu tamung Jesucristo, ipakit mu king kekang pamibibie. Makanyan ya pu sana dumurut ing kekatamung bie kasalpantayanan, ing kekatamung bie panalangin. E ya mayayari king kekatamung pamag-aleluya kilub na ning pisamban. E ya mayayari king kekatamung pamangadi king kilub pisamban. Nune ing tune panalangin, mayayakit ya potang maging dalan na katamu ning kasagutan, bang kanita ing panalangin da ring aliwa, midinan yang kasagutan kapamilatan tamu. In other words, our prayer, our devotion should always be translated into mission, into action. Amen. Manalangin kayu pu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios ning kapayapan ampong lugud, ipagdala na ka sanang tune kapanyamban ning kekeng yayampang at gawa na keng metung kagum mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing keyang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing keyang pangasubling mebie, king ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ang masayang kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, bang pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampong kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, at dinwang ne ing kalis karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ing pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamu-amu, kekami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me pu, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud, kambe nang Leo a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, relihiyoso, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ing familyang inaus mung marap keka. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan pung karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birheng Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding maligayang martires, at ding sablang santu a tinupad king malmung kaburian king kekaban ding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni pu, kaluguran kung kapatad, king mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, manalangin tamu keya karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atsu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na pu karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana pu babalikdan ding kekaming kasalanan at kakulangan, nune pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain me pung pisanmetungan at pamayapan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti mu. Ngeni pu masaya tamung ipakit ing mikakanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milako kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu pung mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu't kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Kekayu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing kekang amanu at ing kekang sakramentu, pagkaluban da keng pamangan at bie. Mananu na sanang iting dau ning kekang Anak, tayran na kami bang makapakirake kami king keyang bie manggaman kapilan. Amen. Panalangin a kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia. Sasamban da ka, metula ing Ibpa, king iya ampon ika mikametung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan, para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawan kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa, para king kalam ning bie. Nena ngana ing sablang makapagmulalang bage keti king yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud. Ban ikabus na kami at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu at pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, bang maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnabe na mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang-kaba, king kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dalangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan, bang ipakit mung masala kekami ing ulaga ning kaynan at kapibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sang anggang ating kapanandaman, pauli ning sakit. Akilala ra ing makakabilang la king mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu lang kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a lubus mayupaya, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak.